Azul nnun, azul nnun, azul kullu imannayen inu lli tmnadnin tizi ad nit ɣid zɣ nniɣ iffus n Fransa. Nniɣ iffus n Fransa, ar ttiniɣ laḍruf ad aɣ d yucka iwutta ngr nniɣ Iṭalya d ammas katint n Swisra. Ar tmnadm tayirza, bark llah, krz middn ɣi hati, hatntid ha irdn, tmẓin is zyad baqqan. Bark llah, timizar lli mu ikfa Ṛebbi lxir. Aytma d issma, nẓra lxir lli yakka Ṛebbi i tmizar yaḍni, nukni iɣ ndda s darnɣ, yaɛni amud ikcem. Ikcem wamud ay aytma. Mddn, yaɛni, krzen ɣassad ma idrusn mac s tɣebbart, yaɛni, krzen ɣar s tgḍrut la s-ttinin ur illi unẓar. Max mayad ɣ darnɣ, Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala iga nnaḍir, Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ar issajb i bnadm aylli inwa. Ẓrat ay aytma d issma iɣ ndda s ammas katint n lbeɛḍ n iqbil n Sus, ar ttinin luqt lli rad krzen middn ɣ ssebɛinat d ttmanyinat d ttesɛiniyat dar iqdimen, luqt lli rad krzen amud ann ar fllas aqran Lqur'an Lkarim. Aḍrf amzwaru ar fllas aqra Lqur'an Lkarim. Imzgan n lbhimt ar fllas aqran, ar gis aqran nniɣ Lqur'an Lkarim. Bac Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad d-iḥennu. Yaɛni, lxir-nnsn imun d ṣṣfa d nniyt d lmeɛqul, ɣmkan d ammas katint Lqur'an Lkarim. Ya aytma d issma. Mac tasut ad ɣila, iɣ d nucka s ammas katint mn 2000 taqriban, iɣ ur ẓḍarɣ ad skdbɣ, u 4 ar ɣila, dar nttafa kra n tɣawsiwin lli isshracn. Ẓriɣ nekki ssiyid luqt lli itluḥ amud, ar ikrz, ira ikrz, iga isma yan bzziz. Luqt lli itluḥ amud, ɛiwaḍ ayt zik ar aqran Lqur'an, ar ṭṭalabn Ṛebbi ad d-iḥennu, waxxa ur illi unẓar, mac Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala sul itḥennu mn beɛd. Ma s a ittini, akkntid ur yall Ṛebbi, akkntid fllaɣ yasi Sidi Ṛebbi. Ilint lbeɛḍ n tmɣarin tfrxin ɣ lbeɛḍ lmanaṭiq, ar d-ttasint lluz d ammas katint wargan lli ikfan lminṭaqa yan, ar as tdɛunt, ar ttinin akknin fllaɣ yasi Ṛebbi. D kra n ccaɛwada, hati han lluz ifta, han argan tanta tarif tuɣ linqiraḍ. Tumẓin, luqt lli rad krznt tmɣarin tantnti ar tdɛunt, akkntid fllaɣ yasi Ṛebbi, akkntid iḥiḍ Ṛebbi. Dar nttafa tismummuyin, willi ra ikrz, ar ak ittini nekki, aylli s rad krzɣ, d aylli s rad mgrɣ, yufa-tent s ɣmad riɣ nekki tamgra. Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, wid lli ttinin akkntid fllaɣ yasi Ṛebbi, issajb-asn Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. S manik, ar nttafa tugt imalalen, imalalen xlan ftan. Ar nttafa linjiraf n tturba, ɣilli sul iṣlaḥn i tyirza, akal ann ifta kullu, ur sul illi. Naf-in lbhayim ur sul llint. Naf-in ɣilad nit tugt n tsggiwin n ljafaf d unẓar ibbin, naf-in, yaɛni, tugt n tɣawsiwin lli sshracn tudrt. Acku Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, luqt lli ɣ ixlq bnadm, ay aytma d issma, ixlq dis tiwuriwin lli ganin ti n lmɛict, ma tent igan. Yaɛni, ra nini Sidi Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ikka-tt-inn ar ikssa. Babatnɣ Adam d ummatnɣ Ḥewwa ar kssan ar mggren. Lmihan lli s izwar Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ibḍa-tent i ufgan, gant ɣ nniɣ tayirza n wakal, d ammas katint n lksibt n wulli, xtid a igan kulci, d xtid a icɛicn kullu lɛalam. Yaɛni, luqt lli tlla tyirza n wakal, d ammas katint nniɣ n tṛbiyt lmawaci d ddawajin, ar yakka Ṛebbi lxir. Afad ad nftu s ammas katint n ṣṣayd lbaḥri, mac akal a yakkan ufgan. Mac nukni ɣassad akal ad nḥqrt, ɣassad mddn nnan ak uhu Fransa tskr, uhu Almanya, rad ḥrgɣ s Fransa, rad dduɣ s Ṭṭalyan, ha mddn ɣ Fransa krzn. Is tkrz kiyyi aydan nk amillus? A? Tkrz aydan nk kiyyin amillus? Dark ifullusn amillus? Hat ra awn sul sbaynɣ ifullusn d izgarn ɣ dar iṛumiyin. Bac ad tn tẓrm. Tẓrm mddn lli xdmnin. Tiṛumiyin lsant lbuḍ ar afud. Ar ttarsnt nniɣ amazir i lbhayim. Acku tafellaḥt ay aytma igan kulci. Neɣ d nukni aha ttiknulujiya, aha lɛalam iṭawar, rad dduɣ s Fransa. Ma ra iskar limma-k ɣ Fransa? Ma ra iskar limma-m ɣ Beljika? Ma ra teskarm ɣ Mirikan ula Miksik, ha? Ifa-yawen Ṛebbi lxir ur t-id-salam ay aytma d issma. Lmusalsalat lmudablaja. Ẓr Xulud. Wa tlkm ɛibad Llah iggiwal f ḥalqa. Kudna tlla Xulud ur sul illi ma yetneɣ d Manar neɣ d ma yetmur wass ur qrin ar kḥlayat lli tabɛant tmɣarin. Irgazen taft-ten ɣ lqhawi, ɣ ammas lɛalam lqarawi ayad. Ar tfrrajn ɣ ammas katint n kurt Barsa Barcelona. Ur akk issn Barca d Real Madrid is tellam. Ur akk issn is tellam ula s Ḥassan Srud. Addu s Fransa. Fransa iskr. Waxxa ad akk ilkm limmak. Nɣ d ilkm d limmam kmmi Fransa nɣ d Beljika. Ma is tusit, ma ɣ rad tbbit tarryalin? Ɣassad is ka illa كأس العالم n Rusya, ɣa nmci ɣa ntzwwj, ra ntahl ɣ Rusya. Ur kinn akk tẓrit Rrusit, ula tssn is tellit a Millus, a Miṭṭus. Ad tackt s ɣid ak tsɛic trumit, a fllak txdm, a fllak tazzal. Ih, ay aytma, wa ḥeqq Ṛebbi ar tellam ɣ tmazirt n lxir, ifa-yaɣ Ṛebbi kra iga tanaw n lxir, maca ay aytma di tmurt tesmc wanaw-nsen. Ma rad awen-ttiniɣ, ad yall Ṛebbi ihdu. Xsrnt tglayli s ay s-ttinin, ixṣr usguṭṭi, ixṣr usguṭṭi, wa ixṣr usguṭṭi, awi, ixṣr usguṭṭi ɣ darun. Ur s wawal iẓran d walli ur iẓran. Idan, samḥat iggut ma ittunarf mayad, acku kul ḥaqiqa tayirza d tmegra d lebhayem d ifullusn, nferreḍ gizn bahra bahra, ikka-tt-in nekki ɛeqqleɣ d tifunasin llant ɣ lmuḍeɛ, tiglayt ibelda llant ɣ lmuḍeɛ, ifullusn ibelda llan ɣ lmuḍeɛ. Ur nessn ma igan takerṭuct n leḥlib, ur nessn ma igan tamudit n lkiɣḍ, ur nessn ma igan aɣrum n tḥanut, yeɛni ur nessn ma igan afullus ad lli wtn tmlillay, lli mu ttinin kunni arumi, ikfa Ṛebbi ifullusn ibelday. Ur nessn tifyi ɣ dar ugezzar, ma d nttawi ɣ ssuq, nessn gizn nekkni, ḥetta lxeḍrt, biyulujiya tella kullu darnɣ, tella darnɣ terga. Ma d nttawi ɣ ssuq, ar d gizn nttawi ɣ nedda kra n ccmaɛ, d kra n ṣṣabun, d willi kemminin kra n tbaɣa. Ṣafi, ɣayd ad d-ttawin. Ɣayad, imma ɣassad leḥlib, tawim d zzebda, tawim d tiglay, tawim d afullus, telli darun lxir. Wakk akka ɛibad Allah, lɛalam lḥaḍir, lqarawi, tamazirt lli ɣ ikfa Ṛebbi lxir, ar gis tessaɣm lɛid n tfaska. Awa ti tmiwa n ufl ayenna. Tmiwa n ufl. Aḥḥurn fell-awen tebbi Fransa d Mirikan d Kanada, ird n temẓin. Ay cetta gigun kra kra. Awa aytma d issma, nnan akk wanna yut ufus-ns ad ur yalla. Han kunna dik lḥal. Ɣar ẓrat ɣikli s akkerzen ayt zik, ẓrem ɣikli s akkerzen ɣilad. Ur akk sul sewwqen. Idan ikka-tt-in d yiwen gma-tun Ɛebdullah Agdud Tizi ad nit ɣ laḍruf Lyon. Lyon, nniɣ yat tamdint bahra iɛezzan, ɣid aɣ-iwen ffalɣ, aylli iffal unẓar i wakal ad t-igan d ujeddig. Idan mubacaratan gma-tun Ɛebdullah Agdud ɣid ɣ laḍruf Lyon, lḥudud Iṭalya السويسرية، يعني ليون taẓ bzzaf i lḥudud n Iṭalya, taẓ ḥetta i lḥudud, nniɣ, yani Genève ur bahra yaggug ɣid, yan 200 kilumitr. Idan, tanmirt nnun, ak-nḥfḍ Ṛebbi.